Humasuk ruang na kudus dengan darah Anak Domba. Humasuk dengan hati tulus, masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Sayang. Masuk, masuk ruang kudus dengan darah Anak Domba. Masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Apakah engkau, Abednego Simbolon, dengan sungguh-sungguh dan dengan hati yang tulus, ikhlas dan jujur, hendak menerima Saudari Dian Sari Dewi Sirait menjadi istrimu yang sah, serta berjanji akan mencintai, menghibur, menghargai, memelihara, mengindahkan, dan membela dia akan menjadi seorang suami yang setia dan benar selama hidup? Jika benar demikian, katakanlah ya. Ya. Apakah engkau, Dian Sari Dewi Sirait, dengan sungguh-sungguh dan dengan hati tulus, ikhlas dan jujur hendak menerima Saudara Abednego Simbolon menjadi suami yang sah, serta berjanji akan mencintai, menghibur, menghargai, memelihara, mengindahkan, dan membela dia, serta berjanji akan tinggal setia kepadanya dalam segala pancaroba hidup manusia, serta menjadi seorang istri yang setia dan benar, dan yang mengasihi suamimu selama hidup? Jika benar demikian, katakanlah ya. Menerima engkau, Dian Sari Dewi Sirait, menjadi istriku yang sah, saya akan memelihara engkau mulai hari ini dan seterusnya, baik di masa kesenangan atau kesakitan, baik kesusahan, dalam kekayaan atau kemiskinan, dalam kesehatan atau kesakitan. Saya akan mengasihi dan mengindahkan engkau sampai kita diceraikan oleh maut. Di hadapan Allah saya berjanji. Saya, Dian Sari Dewi Sirait, menerima engkau, Abednego Simbolon, menjadi suamiku yang sah. Saya akan memelihara engkau mulai hari ini dan seterusnya, baik di masa kesenangan, kesusahan, dalam kekayaan atau kemiskinan, dalam kesehatan atau kesakitan. Saya akan mengasihi dan mengindahkan engkau sampai kita diceraikan oleh maut. Di hadapan Allah saya berjanji. Haleluya. Luar biasa, Tuhan, dalam nama Yesus. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Bapa hamba, sebagai hamba Tuhan, hari ini memohon kepada Tuhan dengan belas kasihan, teguhkan pernikahan Abednego dengan Dewi. Atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, hari ini pasti mereka menjadi keluarga yang berbahagia di dalam Tuhan. Jadilah seturut dengan kehendak-Mu dan digenapilah rencana-Mu dalam hidup rumah tangga mereka. Atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, hari ini mereka menjadi rumah tangga yang baik. Hari ini mereka menjadi suami istri yang berkenan di hadapan Tuhan. Atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Haleluya, haleluya. Amin. Sekalipun Tuhan izinkan masih hanya istri yang menjadi tanggung jawabmu, pesan saya, hiduplah benar di dalam Tuhan. Dan selamat sudah menjadi istri. tadi bilang, istri harus bisa menjadi penolong. Oke, na tama mambaen painumhon, mual tio. Oke, siapa lagi? Silakan. Nah, baen mual tio na langsung. Ise mambaen boras pirak ama. Silakan lanjut. Adong dope? Baen, baen, baen. Tiop hamu inang boru Pangaribuan mual tio. Di hita pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton, boru, bere dohot ibebere. Marnatampak ma hita raja nami. Rap jongjong ma hita di pogu ni alamanta. Asa tabuat tua ni ulaonta. Di hita na marhaha. Sirait. Ala hurang ni bapa dohot oma. Di naung marhajabuan ho marhasohotan tu raja ni boruan. Di na nangkin ni pangalengan boru marga Simbolon. Antong hami di dalan on mas matongtong roham. Di parjongjong nami di na laho mangulahon adat hami di ulaonta sadari on. Alo-alo ma. Asa dihorasi Amanta na martua Debata jala dihorasi angka sahala na tua-tua hami di na mangulahon adat habatahonta on. Alo-alo ma jo tu Amanta na martua Debata, tarlumobi ma sahana ni angka na tua-tua na jumolo langka. Asa dihorasi pargomgom ni tano on hami di angka na marhula-hula boru. Alo-alo ma hu panggomgomi ni luat on. ende-ende bang. Ende-ende na i do. Olo. Kira na bolon do sampari dang. Pagolang-golang ma pangarahutna. Molo tung songon on pe raja nami na boi tarpasahat hami tu hamu Amanta Debata ma tongtong na manggok dipasupasu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma songon tudutudu ni sipanganon on tu hamuna. Sai sahat ma hita saluhut tu parhorasan panggabean. Songon i ma sahat ni hata nami raja nami, mauliate ma. Mauliate ma amang boru, sahali ma. Mangkatahon hami angka las ni roha. Gabe. Jalan kita, jalan kita. Asa pasahat hami songon angkup ni na uli, angkup ni na denggan. Songon i ma amang boru raja Simbolon. Gabe raja nami. Ulos ni dengke ni hela. Jongjong hita Sirait, tatiop on dengke on. Dengke ni hela. Langsung marsiadopan, molo pinasahat itiop, ndang unang itinggalhon. Dengke ni hela, pamara. Nian dope. Jadi, ni on ma dengke tu natuatua ni huta. Pasahat ma muse tu pariban, sijalo pe pariban. Dohot dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke simudurudur. Parhitean nami ma on tu hamuna na dua. Pasara, omak ni si Sara, nga i dia sijalo pe pariban. Acara horas, hatahonon nami ma tutu, i ma songon na nihatahon nami, sigabegabe sihorashoras do tutu ulaonta di bagasan sadari on. Alai andorang so hualusi hami raja nami di pandohan ni raja i, dohonon nami ma antong songon hata ni sipanganon naung tapangan nangkiningan i raja nami, asa dapot ma songon nidok ni natuatua, asa pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i antong, sipaneang holiholi. Asa songon nidok ni natuatua ma tutu dohonon nami, asa titik ma na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Molo tung songon dia pe raja nami, na boi tapatupa hami nangkin sipanganon naung tapangan i, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasu. Raja nami. Di na ro ma hami tu tonga ni bagas ni raja i, Tuhan Debata, di na mangkatai hita i ma taringot di somba ni uhum nami. Nunga dos rohanta raja nami, di na marhata, na marpudun saut hita, jala nunga tahatai disi raja nami, dos rohanta, rambu pinuru ma na tahatai. Jarak. Jadi i ma molo di suhi ampang na opat, palima sihalsihalna. Gabe, gabe. Dison do raja i. Tulang ni parumaenmi, hulahula nami, pasahat ma jo. Pasahat, pasahat amang boru. Balga baen. Pasahat. Ala palima sihalsihal, dison ma hugorga sahat bona ni ari da amang borungku da. Gabe, gabe. Pasahat ma di parsaoranta. Di apala partingkian on na ro ma hami marga Sirait, nampunasa boru, i ma di parsonduk ni beremuna i. Godang hujalo hami sinamot ni boru i. Ro ma hami mandapothon hamu legan-legan tutur nami, tulang ni hela nami. na pabotohon, na patandahon di jolo ni angka raja inanta soripada di mangajana on. Martingting ma hami tutu, na sisada anak sisada boru do hita maradophon helanami, beremuna on, borunami na gabe borunta. Hupasahat hami sinamot ni boru na godang on tu hamu, ampara sinuhutnami Raja Pakpahan, leleng ma hita mangolu, tu gabe ma jala. Pasahat pomparanta, unang tulang ma pasahat. Do piring na ida unang saburhon da. Ah, mulak ma ho inang tuson, asa ihatahon Raja Pakpahan i. Sahat ma tu hamu ampara sidoli. Mauliate ma apala di partingkian na halehetan on. I ma na marsiala ma tutu di na manjalo pasupasu pardongansaripeon. I ma berenami tu boru ni Raja Sirait apala di partingkian on. Di hamuna saluhutna, di hita na marhahamaranggi apala di bagas ombas on, marhitehon pamoruonta on. Dipasahat hamu sinamot ni borunta i tu hami Pakpahan apala di partingkian on. Tapasahat parhitean ni tangiangta. Songon parhitean ni jelas ni roha jala parhitean ni tangiang pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tutu hinorhon ni ulaonta on marsangap hita gabe maranak marboru, marpinompar, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, suksuk dohot dipasupasu ni Tuhan. Emma tutu. Amangboru, namboru, hata ni situatua do na mandok, asa timbo batu ni ruma, timboan batu ni sopo. Nangnang ma hamu sarumatua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Parhitean ni silas ni roha, ima ulos pansamot, uli ma rohamu manjalo son. Ya, betul. Ulos raut-raut ni pardongansaripeon. Na uli na denggan. Di naung ojak pardongansaripeonmuna dipasupasu Tuhan sian tonga ni bagas, sian tonga ni joro ni Tuhan i. Ia hami orang tuamuna na mandok, sai asi ma roha ni Tuhan tutu. Dipasaut ma i na sininta ni rohamuna, ojak ma pasupasu ni Tuhan. Boru Sirait, suang songon i dohot helangku. Antong rongkap matua ma di ho hela borungkon, rongkap gabe, rongkap saur hu dolok saur hu toruan, rongkap dohot di hadameon, rongkap dohot di na maranak, sirsir maranak, sirsir marboru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nami, parhitean ni pinta-pinta tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa tongtong dipasaut ma tutu i on pangidoanmuna, sinta-sinta ni rohamuna i on. Hata ni situatua i ma dohonon nami, namboru dohot amangboru dohot helangku. Asa tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, ima ulos sitanggo rambu na mangulosi daging dohot tondimuna. Antong sai ditambai Tuhan ma di hamu pasu-pasuna. Emma tutu. Parmisi nami. Asa diuloshon hami ulos sitanggo rambu tu boru nami dohot hela nami. Ima tutu, sian on ma hata. Ima tutu boru. Burju ma ho marrumah tangga. Nga ditompothon Simbolon on jadi helangku. Burju do hela nami natua. Boru ma hamuna, gabe ma hamuna dua. Singkop ma pasupasu ni Tuhan di hamu. Hata ni Tuhan i mambahen hamu bohal laho na laho parhitean ngolumuna mandalani rumah tanggamuna. Siap-siap di rumah tangga. Ingkon mangalan do dainang. Rom-rom ra maringkat tu haji bata. Simbolon on, dua mana burju bang bubere. Alai ho, hena manombo do ho. Ate, molo berani melangkah, harus berani bertanggung jawab. Molo na mangoli puang, gampang do mangoli. Alai mungkin ala barani au mandok tu ho songon i. Alana au do dongan sapodomanmu, dongan saparmeamanmu, dongan sakarejom. Bahkan hera keluarga. Jadi molo nga barani au puang mamboan boru ni raja i, bertanggung jawab ma, tu ho do na paling karas. Ingkon boi do puang ho sebagai kepala rumah tangga, sebagai imam. Unang gabe mambaen maila puang, unang tarida hita na so marama tu jualan on ate. Kasian. Ala na singkop i ma ulaon paradatan. Ulaon paradatan ni Simbolon, songon i nang Sirait. Suang songon i nang horong ni raja ni hulahula saluhut. Tangkas do i mulai sian na muhai na sogot sahat tu na mambuhui. Tangkas do dibereng hami asa silamlam huruhuru, inna silamlam ma indoman. Dakdanak ndang adong na marugutugut. Tung sude do hita on marnasida. Asa di partingkian on asa dibotak hami bere nami. Asa didok natuatua, naung 17 inna sibahen 18. Angka hata pasu hata gabe naung pinasahat ni saluhutna raja hulahula. Ampu hamu ma i antong. Asa tingko ma inna inggiringgir, bulung ma i ratarata. Angka hata pasupasu, angka hata gabe na pinasahat ni angka hulahula, sai pasahathon ma antong Amanta Debata. Ima di hamu amang pande nami. Asa huboan hami bere nami dohot boru nami martonga ni bagas. Baen amang. Hondang hami. He, amang.